lahar patimung thakmung kwrwikha. Phung ai kheno, sarik kwlai kheno, sapung hopung koktwmao nugo. Lahar patimani, bike bai bike thutaimani, bike bai malkhung thutaimani, malkhung pherek kwlangjakmani. Obo hai malkhung patimung, lahar patimung Tripura hasteo salbrumni koktwma se wngwi tongsio. Yokmung kwrwikha tong kosong lukurok bo haino. Hus kwrwi bike mothormani, hus kwrwi malkhung mothormani jarwi lamao himwi tongnai, bikha birwi tongnai tong kosong lukurok sudu se pherjak sio. Sak bo derabo, buino bo dera rwo. Obo hai hus kwrwi malkhung, bike lahar pati thani. Aswk simiya lama hamyani bagwibo lahar patio derao. Obo haino mangpili kasai phaijago kha. O sani jora tongthokni jora. O tongthokni jorao hus kwrwi khwlaiwi bike mothor thani kwbangma langma dera baikha. Bishramganj SPO office bwskango haino hai bike bai bike dadak sidak thutaiwi lahar patijago kha. Nainai baidi chini mangpilio. না, অ্যাকচুয়ালি শোন জানি না, ওরা মানে গাড়ি চালিয়ে যাইতেছিল। হ্যাঁ। আরেকটা গাড়ি সে বাড়ি দিছে ওরে, বাড়ি দেখালে সে অনেক পুলিশ এনে এখন দিয়ে গেছে, আমরা আসি না, আধা ঘন্টা উপরে হয়ে গেছে গা, প্রায় 12.75 ঘন্টা হয়ে গেছে, এখন অ্যাম্বুলেন্স আসে না এখানে। যে অ্যাম্বুলেন্সে কল করা হয়েছে, অ্যাম্বুলেন্সের ফ্যামিলি বলছে কি গাড়ি আইতেছে, রাস্তা জাম, এখন তো অ্যাম্বুলেন্স আসে নাই। আরে অ্যাম্বুলেন্স বুঝি গাড়ি সাইড দিতে লাগে দাঁড়ায় দাঁড়ায়া। 1 ঘন্টা হয়ে যাইতেছে, আপনারা কিতা করতেছেন? অ্যাম্বুলেন্স, হ্যাঁ, অ্যাম্বুলেন্স দিতে গিয়ে লাগে, পাবলিক লাগে দিতে না কিতা? অ্যাম্বুলেন্সের তো রাস্তা ক্লিয়ার থাকে, যার মরা মানুষ রাস্তা ক্লিয়ার থাকে অ্যাম্বুলেন্সের জন্য, আমরা তাড়াতাড়ি আসেন না।